Tswv Yim faj foob ib txhis yam mob haj kheev ntsib rau tej qaib. Yog vim li cas peb Hmoob tej qaib thiaj li tshaj sij nrog txhua yam vib aws? Ntawd vim yog peb Hmoob tsis paub tswv yim, siv txhua yam tshuaj coj los txhaj faj foob mob, thiab tej qaib los kuj yog yug tso tshav lug. Ua qaib yim no yeej nyob xyaw daws rau yim tod, los yog yeej cia tej qaib haus tej dej uas ntws deb los. Li ntawd twb yooj yim uas sib kis tau vib mob vib aws. Hauv ntawd ib txhis yam mob haj kheev ntsib ntawm tej qaib uas yog paub tswv yim los faj foob thiab kho cawm mas yeej kho zam tau. Ntawd tim ib mas yog yam mob tso quav dawb. No yog yam mob kuj yooj yim sib kis thiab haj kheev yog xeeb tshwm rau tej nyuam qaib uas nyuam muaj hnub nyoog ze ib lub hlis rau hauv. Yam mob no yooj yim feeb paub yog tej nyuam qaib tso quav dawb, thiab yog yam mob sib kis txij tej qaib laus uas li tej poj qaib muaj mob thaum nteg qe, yuav ua kab mob kis mus rau tej qe, ua hiam txog rau tej me nyuam qaib thaum daug, los yog haj ua tej qe daug tsis tau, uas peb Hmoob hu ua qe quav dab. Txawm tias yam mob tso quav dawb no kuj yeej muaj tshuaj los kho tau zoo, tab sis vim yog nyob rau tej qaib laus, txawm tias yam mob tso quav dawb ntawd kuj yeej muaj tshuaj coj los kho cawm tau zoo, tab sis vim yog nyob rau tej qaib laus mas yam mob no haj kheev tsis xeeb tshwm. Li ntawd kuj nyuab hauv kev kho cawm kom tau tu qab. Qhov tseem ceeb mas yog thaum pom zaj nyuam qaib twg yog muaj mob tso quav dawb, mas yuav tsum muab tshuaj los txhaj thiab haus tsis yog tsuas rau cov me nyuam qaib ntawd xwb, mas tsum kho cawm kiag rau huv si tej poj qaib coj zaj me nyuam ntawd, los yog zoo dua ntais mas tsum muab tus poj qaib ntawd tua noj mus kom thiaj tsis ua mob kis mus ntxiv rau tej qaib. Ho tim ob mas yog mob huam suab qaib. No kuj yog yam mob haj kheev xeeb muaj nyob rau tej qaib laus ntau dua xam rau tej me nyuam qaib. Thaum raug yam mob no, mas yuav ua rau tus qaib ntsoos pob, tsis noj qhauv, tso quav muaj qhov tsw tsis thooj li quav qaib thiab tus qaib haj kheev lo kua qhov ncauj. Yog thaum tej qaib raug yam mob li no lawm, mas niam txiv pej xeem yuav tsum mus yuav yam tshuaj uas muaj npe hu ua teb tsa xi ki los yog yam tshuaj muaj npe hu ua sulfaquinoxilon coj los tov xyaw rau tej qaib haus los yog muab txhaj kuj tau. Haj kheev mas yog siv yam tshuaj no coj los kho cawm hauv xya hnub thiaj li yuav zoo. Tsis tas li yam mob no kuj twb muaj tshuaj coj los txhaj faj foob, li ntawd peb niam txiv pej xeem kuj yuav tsum yuav tshuaj coj los ntxov txhaj faj foob ua ntej rau tej qaib mas yog qhov zoo dua. Ho tim peb no mas yog yam mob uas lus Nyab Laj hu ua Newcastle. Yog yam mob uas tshaj sij xeeb tshwm ntawm qaib thiab yooj yim sib kis mus dav. Thaum tej qaib raug yam mob no, mas haj kheev ua rau tus qaib ntsoos, noj qhauv tsawg, haus dej ntau, ua ib dub tag, tso quav ntau zaug hauv ib hnub thiab tej quav ua kua dawb. Ntawd yog tej yooj yim feeb paub ntawm tej qaib uas raug yam mob hu ua Newcastle. Yog thaum tej qaib kis tau yam mob no lawm, uas tsis tau kho cawm cuag ncua, mas yuav ua mob tuag hauv hnub nyoog txij li tsib txog rau xya hnub. Thiab yog tej qaib raug yam mob no lawm, mas yeej tuag li feem ntau. Nim no kuj tsis tau muaj yam tshuaj twg siv coj los kho cawm tau zoo yam mob no, tsuas yog siv tshuaj coj los txhaj los yog haus faj foob xwb. Li yog thaum tej qaib tseem tsis tau kis mob los txog, mas niam txiv pej xeem tsum siv yam tshuaj uas muaj npe hu ua Lasota los yog yam tshuaj muaj npe hu ua H1 coj los txhaj los yog tov dej tov qhauv rau noj, thiab tsum rhais coj mus yug dua rau lwm qhov chaw kom deb thiaj li zam tau tej kab mob tsis kis. Ho li tej qaib uas twb raug mob lawm, mas kuj tsis tag muab tshuaj coj los cawm, vim tias txawm cawm los kuj yeej tsis zoo. Cia faj foob tau yam mob no, mas yuav tsum txhaj tshuaj faj foob mob rau tej qaib hauv rau lub hlis ib zaug. Thiab ua ke ntawd kuj tsum tus teb chaws yug qaib kom huv si du lug thiaj li tsis yooj yim xeeb kis tau mob. No yog ib txhia tswv yim qhia tus yug thiab faj foob mob aws rau tej qaib. Ho yog leej twg pom tej tswv yim qhia no tsis yog tsis muaj lim thiab tsis phim hum, los thov ho nrog tshim lub tswv yim pab rau kuv ua kom tau zoo dua thiab. Tseem ceeb yog ua li cas kom pab rau peb niam txiv pej xeem Hmoob toj siab, txawj tswv yim ua qoob tus yug tsiaj, kom txhawb muaj lub neej nce tsav xws li luag lwm haiv neeg. Ua tsaug ntau ntau uas sawv daws twb sib cog los mloog.